Okay, Team Bading, Team Mayang. Winning team, 3K ulit. Loser, 500. Ready? Ready! Talbog na! Okay? Yung huling baso lang ang hahawakan. Yung huling baso lang. Okay? Yung white lang lang. Last. Sige lang, mother. Up. Sige lang, mother. Diretso lang. Taga-pilot ka. Ah, kinagkaanta ba kami lang? May masalangan. Ah, wow. Mayang, dulo. Silang dulo. Lula, pagin. Dandahan. Oh, natumba. No. Ay, hindi man na. Up, Bading. No. Dulo. Go. Dandahan. Up. Amen. 1-0. Race to 3. Best of 3. Best of 3. 1-0. Ready. Go. Okay. Okay. Up. Up. Be careful, madam. Ay, malilbog. Oh. Okay. Be careful. One more time. Kasi kang target. Sikag pa. Ay, kami na isurot ko. Oh. Nay, up. Pulot kay bola. Wala nang bola. Ay, shit. Kapsot lang. Ay, nagpigsan eh. Uy. Pag yung baso tumapon, kung ano lang yung bolang naiwan, yun lang ah. Be careful. Oh, yun na. Last pareho. Ay, targetan lang ha. Ay, ako rin. Go. Up! Tumapon! Oh, yan na lang yung naiwan. Yun lang. Yan. Matutumba ka, madam. Ay. Lapit lang, galing. Bola, guys. Excited na Babang tumba. lang, madam. Excited lang. Ay. Tambang. Ala! Ay. Suso! Ay. Dali! Last na. Go! Up! Tumapon! Oh! Hindi ako tawalan. Ay. Pwede mo. Ang ganda yun niya. Ang ganda. Ang pakasikat to. Oh! 1 all. Ready? Go! Yung mananalo dito, yun na panalo. Okay. Wait lang, madam. Ay. Lang. Okay. Pareho. Pagkalabanan. Oh. Baba nga to, Baba. walang bes. Yung baso, yung hawak sa baso. Mayang, baso. Sa dulo lang. Up, back to 0. Last. Dandahan naman yan. Ate, madam surusurutan. Dandahan naman. Ikaw magtarget. Sa babang hawak. Baba, ate, di ba? Baba. Yan. Ikaw na magtarget. Dali, isa na. Sabol, Lantiros. Baba ang hawak. Baba, yung kaso po. Pass. Up! Wala yun. Dali.
Hala. Oh, natinag yung talo. Oh, wala na yung laman pag nahulog. Yan. Oh, sige. Okay? Ano pantay yung studio na Hala ka. May ganun dyan baso tayo, may ganun. Sala-sala talaga ako. Yung baso. Hala. Hala. Op. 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 Laglag. Op. Next. Okay, shoot mo ante. Ikaw na mag-shoot kasi malalaglag. Kasi dag mo lang ate. Titi ka. La. Baba. Hala. Di baso. Op. Babang hawak. Baka lang mayang. Yan. Panalo. So, naman na nga bakot tayo? Aglag to!